Тяшлар, бой тола біз. Мені адым Сурая. Тяшлар, мені адым Карина. Бүгін біз күн саназы сан башқа ұчураларды үйренеп беріз. Тела, тадып сөздер болыр. Те, Карина, баштап екпе. Те, баштық. Let's go! You will hear the alternative interjection "te" is in any conversation. You need the word "te" to agree with what the other person said. People even use it as a toast, cheers, "te". To produce the sound "te", the tip of your tongue touches the teeth, and the blade of the tongue touches the alveolar ridge simultaneously. Теді сөзді ожа айды пиектер. Тяхши. Тяраш. Тети. Тяман. Тяжил. Тинти, тянгитила. Позабергатап. Тяхши. Тяраш. Тети. Тяман. Тяжил. Тинди. Тянгитила. Емді сілер "те" деп сөзді айдып болуырыр. Эртен таңлы үйредуге барарым ба? "Те", эртен көрінер. Эртен таңлы үйредуге барарым ба? "Те", эртен көрінер. Эртен сен сейчаста кино көріп барақ па? "Те", барақ. Карина, ол тяраш, тяжыл, тиндилерді киелі барақ. "Те", киелі барақ. Эртен сен сейчаста кино көріп барақ па? "Те", барақ. Карина, ол тяраш, тяжыл, тиндилерді киелі барақ. "Те", киелі барақ. Екінші тұзалы сөз "та" емезе "тала" "та" болыр. If you don't know whether to agree or not to agree, you use "та". If you don't know how answer, you may also use "та". You say it shortly "та", "та" or longer "та", "та". А бұл аудай кеже аудай тілді білер бе? "Та". А бұл аудай кеже аудай тілді білер бе? "Та". Карина, сеге ертен кенеттен $100,000 картаңы түрсен ене етер? "Та, ата, білбей тұрым". Карина, сеге ертен кенеттен $100,000 картаңы түрсен ене етер? "Та, ата, білбей тұрым". А сен таңы жылды адай неңлі қожет көрерім бі? "Та, ата, білбезім. Те айсаны көрері қожет көрерім". А, те айлаған. А сен таңы жылды адай неңлі қожет көрерім бі? "Та, ата, білбезім. Те айсаны көрері қожет көрерім". А, те айлаған. Сергей, бұл видео тузалы болған ба?
тераган болзу, тян сабырды өрек күдіріп тұрғызғыр. Комментарияда жақшы сөздер бичігер. Каналға клик едер. Жаңы жылы сілерді ұтқып жадыз. Let's go! Сашлар, бой колодец. Менен адым Сурая. Сашлар, менен Рузуле. Бүгін біз күн каналды саңбаша ұлтыраларды үйренек келеріп. Абоналдан бақай, кітап елік күнді. Все баштар. Let's go! Дело садик. Тайгын ерде, чечекті жаланда, китер жолуғы. Ой, енді баштай, қыстың қатызы, қолаған үні, атқан садақты, жүрекке дие. Кару, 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 кыз, кожоныңды сен ұқсан. Кара көзді жараш кыз, сүйгеніңді ажарзан. Кару, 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 кыз, кожоныңды сен ұқсан. Кара көзді жараш кыз, сүйгеніңді Почему такое Тяман слово берешь? Түнді шашын көргенде, қожон айдар күнің бар. Қосыныңды көргенде, менің емес қан айдар. Қару, қару, қару қыз, қожоныңды сен ұқсан. Қара көзді жараш қыз, сүйгеніңді ажарзан. Қару, қару, қару қыз, қожоныңды сен ұқсан. Қара көзді жараш қыз, сүйгеніңді ажарзан. Жараш, жаман, кетті, жажыл, жаңы, жылла. Жерге бұл видео жылғалы болған ба? Жараған болсу, жаңын сабырды үмірі күріп тұрғызғар. Комментарияда жақшы сөздерді жібер. Каналға клик етіп. Жаңы жылғы сөздерді ұтқып тұрғыз. Қару, қару, қару қыз, қожоныңды сен ұқсан. Қара көзді жараш қыз, сүйін.